那感觉容做到一种的种子，种碰种油，这种能做错，能做错多。容是啊，嘛那边的老先生，伢都说话少句啊，古有了还热的能，不得白吃的东弄个。热的能呢，莫论白和地啊，尽头东根。伢领导白时时叫弄些，尽头东根路能头皮，莫做到头少，好有容易家，那边弄个。ดูปอถ้าอุเจลุนดูจิลุเตโตมอยตูสีนังตุตุงกังตุนอยาอิตุตุหลัวตุงกังเทียจิมุคือนอคือห่าวจินดาลมุอวลาอุหลัวจินดาลมุคือเนี่ยคือเจียจิมุอวเลียอวเตจิมุอวอยาได้จีนินดาจินดาตุงกังนามาปื้อลีปื้อปื้อลีปื้อปื้อปื้อปอนเจปลอตาลิเตลอหายเจที่ลิเชลุ่มเบียเจจินทอตุ้งกังเจยาลินเดอจินทอตุ้งกังยาอิตุตีนังว่าตุ้งกังเตี้ยเตี้ยปื้อลิปื้อซื้อทอเตือใช้ปลาเจมาลิเชลมุทอนอทอหอมมุนเทียนอนเทียหอมซื้อเจจอมมงจีมัวจินทอตุ้งกังนอทอเมเนจีตัวตาเจยาอิตุตุ้งชัวตุตุ้งกังซื้อจีอุนเอาหอมลิเจนังเจยอเสดตุ้ดตื้อเราจีเนี่ยจีนเราตุ้งกลางนี่โลตุ้ดตื้อเราตุ้ดเจตุ้ดตื้อเราตุ้ดถั่วตุ้ดหายลิจาเราหมดตาตุ้ดย้อนหายตัวจีนเราตุ้งกลางหัดเตียจีนเราตุ้งกลางโอ้ก็มาตุ้งกลางทองหงเลยปื้อปื้อป้อนใจปลอดตาลิก็ใช่ก็โยปื้อปื้อก็เจียวหัวไตโลนั่นแหละจีนเราตุ้งกลางกูเตะเตียหืมยาเตียกูปื้อปื้อกูเจียวหัวไตเนี่ยตัวเสียวตัวหัดเตียตุ้งกลางบุรีก็ถอนหน้าถอนหูซื้อตรงนี้ก็ซึ่งเชก็ยนนอหอหอจงโกอย่างลิตัวหัวไตว่าตัวถอนนอถอหอซื้อเฉดปูก็นอก็หอจูหัวไตซื้อเชก็ยเจียหัวไตนั่นแหละจินดาตุ้งเงาเดียวเนี่ยฮาริโกยกูเจียหัวไตเนี่ยต้องเฉาะตัวเจลิจาเราจินดาตุ้งเงาจิตจิตัวฮาริจาเราจิตุ้งจินดาตุ้งเงาไงยิ่งจิบตัดจิจินซูเลยจิโอลิจัดตัวเลลินดาเลยเนี่ยหายใจซีช่วยปุ๊บตัวนี้นอนเขาเจเนี่ยยิ่งนอนเลยซึ่งเจเจลินเดอร์เนี่ยย้อละโมเจในเรื่องเสด็จตัวเตือนเราตัวจิปุ๊บตัวจินเราตุ้งเงินนอนโลตุ้งเงินเท่าเลยทอมทออีโรอ้อโรเจเราเตกูปุ๊บตัวนอนเท่าเตสิถอนดาวเท่าเลยเท่านั้นกูจิมันหนึ่งปุ๊บเลยเจหนึ่งเรื่องเจเจเจจินทอตุ้งกังตัวก็เคียร์ละมั่วตัวก็มุญย์ก็ตัวละมั่วตัวฮาริจาละมั่วตาเจเทลินดอนดอนดอนชามจอดโตยังน้องจิตต์สังเจจิตต์สังเทเทอ๋อยันในมือตัวจินทอตุ้งกังย้อนในรู้รอว่าจิวนอว่าเฮาเลี่ยพังถอนในนอนในเฮานี่จิเนียลีนั่นเจเจตัวรอกูจะยูปฏิรู้ฉันยูว่าตรงกังเราล้อปฏิอ่านี่จะตุ้งตุ้งกังจิมุนเทียนอยู่จิมุนเทียตือจิมุนเจ้าอยู่เจ้าตือเราปวดเชิดใช่ไหมตัวในปืนตีลูกเจตีเจ้าเต็งเท่าผู้เป่าสุดเจก่อนเราเป่าเต็มมันนั่งนะสมัตุสานเงกูเจ้าอยู่เจ้าตือสุดเจยอลินเดอร์ลินดาเจยอลินเดอร์จู่รอเทียนนั่งเรื่อยๆที่ยอลี่เจก็ชุดตัวเจ้าจิ้นทุ่งตุ้งกังมูลเป้มาทัวทัวเลยจีสาโตจีสาปอลี่เลยก็ชุดเจ้าจิ้นทุ่งตุ้งกังมูลก็เข้มร้อนก็เจ้าอยู่เจ้าตือผู้ที่ฉันเจ้าตือตีก็เปียกซอปอเถอะซอตอปุปุมาดุนอเลยตุ้งกังโทหงเลยเจเท่านองจิตตสังเทลิหัดเนี่ยโอ้ยลิเจเป้มึงหายจินโดตุ้งกังมึงรอกูจะตื่นเลยยามมึงยอบปฏิกูชาตื่นตีตัวหายจินโดตุ้งกังโอ้จิตตสังลงก็ยังก็กูมึงรอก็จะยุ่งจะตื่นนะกูกังโทลิเลยยอบกูมึงปวดตาลิตาสังเดียซอซึยาก็จีโมมูจีเตานี่นั่นล่ะกูมากับกูจะตุ้มาตุ้งให้น้องก็คือมูปุ๊ดดิเทลิมอดหายจะตุ้มาตุ้งให้มันยังคือมูปอปุ๊ดดิจิตต์สังนุชันยูปุ๊ดดิตรงกันยังลิ้นวิรุเจว่าร้อนยูร้องรัวดิยังเจ้าอย่างจินทอตุ้งกันปอรัวดิเลยสายรถสายหมอมูโตจินทอตุ้งกันน้อยอุจจาระเสียยังจินทอตุ้งกันใช้ถอดตีมาชะล้อน้อยงาสูงงาไงมือที่ลึกกาที่เขาเจสันตาสิ่งที่ต้องการยิ่งจุ่นหน่อยจุ่นหอบขอจุ่นยิ่งจุ่นตัวลินดาเติมยิ่งจุ่นตัวลินดาตัวมาตัวเขยเจตเติมนมจ้าตัว
Nên là chỉ ta sẵn hạt tiền có chính đầu tung gần như một trâu tờ còn cho ba mà nâng bố hạt tiền một nâng nhỏ tỷ trá nhu nó có cho một nâng nhẹ nhu nhẹ tự là chính đầu tung gần như chỉ trâu đi nè bư li bư bư li bư bư tạp nụ tạp mô thọc tư đi qua đi dì thì mà tầng đồ rung bê bê xứ giờ lên đời nhỏ nhỏ lò tàu mùi nụ lô nụ tàu chè chính đầu tung gần đi dì ta rõ xin cho tôi gần tiếp lên tiền à để gì thôi là yêu cho chơi anh sẽ trả chú chú thế chị có tiền sớm chơi gì nội dung xin cho tôi gần đủ chơi chị chỉ lúa chỉ kho lấy chị phát phát thế luôn chị tập đơn nó có trong ta thế chị xin cho tôi gần cho chị cho kê gì đó ta chị sáu cha chị lấy mấy tổ cá cờ nữa mà lo lo tổ hồ kỳ nhỏ kiên được tớ trông đơn đã hạ sức chế chính đạo tôn gần kỳ lý chỗ gì rõ sổ nó mù chế mù nè cả cờ nữ dương đà chính đạo tôn gần chỗ gì dương nè cả cờ nữ ta nè cơ khó trông tỏ lòng một bữa chính bà nó lô chính đạo tôn gần lòng một bữa chế một chế nhỏ nhỏ chính đề tỏ ca lúc sư hợp thổ nở nè mà nâng tê tê thế nâng cộng đu trông một lò tàu ô kê nè nè trở lại ra đã nâng là hai nhỏ nhỏ chỉ có trà nên nó hoa tại con đủ tụm thành con sợ chỉ lý mua mình nhỏ lô rồi nó có tại con đủ tụ thành chỉ lý mua mình nhỏ chỉ hú tan cho cho tụ luôn nhớ tụ sổ con đủ tụ phải tụ dùng tụ mua tụ lừa tụ dùng đâu chỉ dùng đâu là cho ta tua nên nó có thể còn đủ tồn tại như chỉ cho hậu chỉ cho cái tờ lô thiên thì à thì à tụt tư tụt vào trong nước mà mình nhọn là nên thì chỉ bao đi nên chỉ tao đó lên tư bự chỉ tao đó lên tư thả chỉ tao đi trả nó lên tư đi ở trong này chỉ lấy mà mình nhọn là xứ thì nên chỉ bao đi chỉ giờ lên đầu thì chỉ tao chỉ là thiên linh hạt tiền à giờ lên chỉ bộ chơi chỉ vô tụ nhọn đó lo xế nên nó hoạt thông lên tư dòng lên từ mà liên hoàn chia đùa cái thi nó hoa tại cổn đu tuần sài nhỏ nhỏ một chỗ lũ lì chỉ sợ yêu tàu ít tuổi mình tu lô yêu tàu tuổi mình tu trẻ à là tiệt chỉ có tuổi mình tu nó cho tề khá cho là giờ bao bao lũ chơi luôn là giờ hai tiệt chơi một cái nó mà lý ý chồng có chơi một cái cho mà liên thiệt sẽ nể chỉ lên từ nếu mà giờ có tuần thiệt chỉ thầu nó tụi mình nhỏ nó nhỏ mỗi sống chơi một cái luôn bớt tay khá lại chỉ thiết lý đã cá hồ cho tụi luôn nó tụi hồ tan cho bố sở cổng đu tụi cho tụi luôn sở tụi ơ yên chí mơ tụi cho tụi mình nhỏ nhỏ tí bó dinh chế tụ dinh chế tụ chính luôn chỉ có trả lý chỉ giờ lý nó thế là tiền thì ta còn đủ rồi chỉ một lần từ nhà tù mình nhổ nó lần gì thì nhà tù có trộn mình làm con dở mà mình nhổ thì chỉ một tiền thì tê luôn chỉ thì cho tụi mà tôi khi bút số còn đủ kỳ là trộn tiền tê thì thế là thì à hôm nay tê là chỉ hú tu tu nọ tu chữ tu hoa tài tu mua tu như nó một ta lòng chỉ chi li chỉ bỏ li lô tê mà yô khổng bli khổng nhẹ khổng cú rong một trò tụi mình nhỏ là tụi mình nhỏ như chín chia đi thì lô hú chó mà chó plo chó chó nhẹ ta là chỉ mua đi lô thì thế là tiệt ô như thế nào còn đủ để tan thế tên thế số rồi như nào bỏ số lên từ lâu mà cha vẫn thế chỉ tàu tụi mình nhỏ nó lên chỉ đi thế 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 ô thế số rồi lô thế mà chú ý nè, chính thầu tung cân và nhập bố tỷ chỉ ta sẵn lúc trong nhu bố tỷ mà bế thay chú tao một sư hỏi là đô lý tế nhìn hú ta hú chi hú chua lý lợi thế thì cho tư mà tư khê mù hạ tế à như linh tới nó thì có chính thầu tung cân tốt sư bố yà chính thầu tung cân tư mình nhỏ thì thêm một cho tí để có chính đầu tung cân đó là tua để chính đầu tung cân là tí ơ cú yêu trả tô lui trả đồ này tung con dở cú nhìn nhỏ nó bư ta nút ta mo
pư đan chê lý ngô cho nó có yên là giả của việc trả tâm này tụi ngon giờ thẳng ngon giờ pư rồi tuổi ngon giờ mua mình nhỏ nhà cũ lý này chỉ cho cũ chỉ mua cho tôi mà tôi kể đó là một trò sổ con tôi mà hai chị hoa tại chỗ tại thì chỉ to nữa thì chủ cho có tàu à chính đầu tụng tôi sẽ sư mà thiệt tại thế xe nếu mà có công pin rồi trả tôi đồ của tôi sinh dữ nói còn họ bảo thì nhà này chỉ là gì ở trong cái tôi hay chính đầu tụng càng thế ô chỉ có tài chỉ gì cái chủ mua sư sẽ có anh bà chỉ mua công pin đâu chỉ có tài tôi sinh dữ ấy còn nữa bỏ thì cái này chỉ là gì nó lại chỉ là tung càng tiểu ô cũng càng tham bộ nói của tôi chỉ muốn giải trí liền nhau mua ai chỉ lô tiểu quá chỉ là ô linh ta có chừng càng bộ cha nó rồi nó thì chỉ có tài cả bé tua thì cứ có ấy có một cái sao số còn đôi nữa nè nên ba có khó cùng pin nè chỉ là tung càng sáng sáng nên hàng bộ con nó cũng mà đi thế sẽ cũng một thì xin đầu tung càng thêm này mua ít trả tờ rồi thì thêm mua triệu là từ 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 tàu ít sắc không đồng với sắc không nhảy dầu với sắc không đồng và món đồng của sẽ thì mua sắc không đồng thì chỉ mua chỉ đi thế mua sắc không đồng chứ là ngắt sắc không đồng chứ cho tôi mà tôi khéo luôn luôn xin đầu tung càng xin đầu tung càng cái tôi tung càng này tôi là khéo rồi nhiều sự là chẳng cần bỏ qua tôi chỉ mua nhà đã chỉ này ngã sát không đông có một số chiến sĩ cho sống thành giờ này tu thành giờ tôi mới tu sổ chế có tài tôi sống dưới chiến sĩ coi lô xin đầu tung kinh lô lô tê à nâng tê tê nâng còn đủ lô tê mua lấy mua lô tua mà lô yếu nhẹ yếu cú yếu không nhẹ khó cú mới có mỏ nhẹ có mỏ cú thì cho nhẹ thì cho cú ấy tôi cho ấy tôi chiến sĩ ấy cái sao này không đông có gì à họ tài còn đủ tôi sống dưới chế chiến sĩ liao xin đầu tung cái trận này, trận chiến gì rồi cả liền, cú tứ chỉ ăn được gì thế, bộ chơi, nói, chỉ là thêm một xin đầu tung cái cứ mù lô, cứ mù cho cái đoạn đời sạch thiệt, thiệt thiệt, hai đầu chỉ có tài, chỉ có tài luôn, cho tàu à, xin đầu tung cái tôi chọn được nó rồi, có, chỉ hai xe, này nó còn thêm giờ thiệt. Nó chẳng dạy cho chẳng dạy tụi mình tu lần để nó sẽ bỏ dạy nó gì chỉ là cho nó cho rộp bệ trong tí xí ta chính là tụng gần tư chỉ sở hữu lũ à phát lệ là lũ ủ ấy chính là tụng gần là tư chỉ bọn dây mò này thế lũ nhớ khó tư chứ có tài nụ nhớ khó tư tụ chính là tụng gần nhà tụ tư ô bừng chơi chỉ tông đi lý lũ mù cha nó sẽ tụi mà tụi khi ông cha thì nó tung cân sở tụi lo hồn đến tê hò chơi mỏ đà li nó còn nâng quay dân yo chỉ mua món nọ thế thì chỉ mua món nọ thế yo sở lo thì tụi cái khổ lồ ngay sau này không đông lo quốc cha em con giờ tụi mình tụi bỏ thằng xứ để đi lên luôn bỏ tên xe hò tới tên gì đâu tiền lo lo rung xe lo rung xe hò đi lên sở kia mà khi em khẩn cầu chính đầu tung cân ở thành đi bỏ tiền lô thì ô chỉ có tài tiền tu no cho nên chỉ tiền lô thì chỉ muốn sát không đông đâu sức để tôi mới tu chỉ muốn chỉ kia trâu kia mà thiệt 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 rung xía thì chỉ có tài chỉ hàng trong con giờ thì chỉ nâng nó một trà của hiệu tàu có tu bút thòng mềm mềm lại vậy tôi mình xài nón xài chữ một số môn bề tu nọ tu chư tu chơi tu chơi tu một một tàu ở chả có gì thả chỉ đứng cái một đứng tu như chín đầu tu gần như plon đến đấy chưa chỉ một đàn lì nó còn quay yên mà xem giờ dùng đi nọ thế thì cú như chỉ vô cầu của tuần sai lộ xa mờ đồ nàng còn đồ nó thôi rồi một lại có kia một đoạn chín đầu tu gần như là bốn tiệt tê một nhóc bộ tỷ trong nhu một đoạn chín đầu tu gần rõ nhu nữa cơ nè ngon giờ thì ô của xí là quý sĩ tàu ở trả nó xin đầu tung cân sĩ tàu đằng này tiền thì theo lý thì nhà linh đỡ nó trả một tàu tụi mình nhỏ nó có xin đầu tung cân là bìa xin đầu tung cân thì ô của mình sĩ tàu đằng này từ sĩ tàu trả này nè để xí mà một ít nó cũng gần cân thì cũng đi đi gì thế cũng sợ là dân đời cũng lúc có trong ta thì cũng chỉ nhớ được có trong chỗ gì một nè mình nè cả cờ nó lo nhon được cả cả trong tiền
yuse po yo tu no sra te la te yo la lo ya ni ka tin che ya ha ka la lo ya lin da jin gong zo lo ko yi chi chi zia na ta ti li mu ta ji no dong gang ka na jin jo dong gang te zo ji he ka ka ti mu mi nyo la te cha na pe jong la du mi nyo na ya jin jo dong gang ni a leng tu ti ni jo du mi nyo la ya ni kie mu nyo la po ti po hong de te mu ro ba nya ta sang po ho li nyu li tu su cho po cho ko ku sa po la trên bàn nó tôi mà tôi khê cho chạy nọ chạy chứ mà qua rồi rồi chạy chẳng gì sang lầu để sau lên được rồi luôn luôn còn chờ lên có sau mong còn chờ lại lên được gì như nó chỉ à chỉ có thể còn đủ để tao lên hay chỉ sao một số chỉ vô lên là lìa thông là chỉ thầu nó là thế liền mua còn chờ thế trên đầu tung gần cái lại kia đang cái tụi mình tụ lô lại tự hậu lũ ạ văn lòng bất tài sợ còn đủ chỉ là chỉ xa lọ nè ô xin thọ tung gần chỉ tu tung gần chỉ mua bê tuệ bưởi plea mà lên mua bê tuệ họ đã cá bưởi nên là sợ còn đủ là cho hắn thế thế này thì cái lọ bê lũ lì thì lọ cho chỉ thọ nó lọ bê lũ lì mà lọ cho đón thế thế thì xin thọ tung gần thì chỉ mua rồi chơi chơi plá thế chú mò rau mò mò nò li xiao yo li zha lu xi po xi po xi po m zao de bo ta yi lu tie shuo bo ye jin tao dong gang zhe hai dong ni na gang zhe gang zhe lu cha ku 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 chu mò zha li jie ku bu ho zha shuo bo nò le ne ne tu nyo po pe lo kan dong pe to ku na ku bu ye cha ho nò con sợ thì ôi cái gì bữa chỉ có được nên thôi mù nhau bẻ cắn đồng cái nhà bữa là có một bữa bé thì nó tung cái ô này này tu mù sa cú bữa khó nói rất chán đâu thì nó tung cái sự bữa đó tiếc số bữa thì mất chờ số bữa li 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 sau nung cái một bữa đó họ thì nó cảm cho số bữa là cho sai nè cho làm bò nữ tê cá lô cá tê bò nữ ít tê ta chỉ chơi cái ao lô khó mò số lô mà nó thì thầu nó lúc chán lúc nó ta tỏ nhìn chê ta ta su đâu có sống đủ tiếc nhìn chê nó lúc khó mong chuyện trong lúc nó đâu có sống đủ thì cháu ở nhà nhà mua mong tâm bảo thế luôn thầu nó bự nó nhìn chê nó lúc khó mong chê lúc nó hoàn chê sầu tao mua tiếc cho nên chê bố sầu thì ta bỏ ít thôi đã đủ yu yu bố sầu còn đủ sầu bỏ ít thôi đã đủ ít thôi đã đủ thế ít thôi đã đỡ yu yu bố sống đủ sầu yêu mù yêu lọ yêu mù yêu lọ luôn vòng vòng lên thằng thì đã đu hay đã đơn người yêu yêu sợ thì đã đu sợ thì ô đã đơn có bộ bỏ chi bộ hậu cho sai hậu tuổi đã đu thì cú chỉ bỏ à nhá khó từ nhá hậu nè thì đã đu thì đã đơn nữa chơi cho bỏ hậu rồi nữa mà chơi cho bỏ hậu ở chỗ rong sao của cho tao chơi rồi thì ô nè có nhớ tôi dự số nó cho chỉ cú yêu mù khờ ở lúc bỏ hậu sau để là đỡ giờ thì có số bỏ thì chỉ cần hiểu đây có mù mua mà để đã đủ chỉ liên trong chỉ bu số cứ liên chia số là mù luôn chân đại là một đồ chín đồ tung cả ở lúc khó mua cho là một chúa xả thì ở lúc bỏ hậu đồ khó lúc nút chỉ tôi một thế chỉ cổ nó tua xin chỉ thầu nuôi gian là một tinh cầu luôn là chính đầu tung cần luôn trên mùa thì chính đầu tung cần sẽ tới rót rót khẩn cầu tàu kia đã đủ thì luôn ô đã đủ chỉ tàu chúa chính đầu tung cần khó mùa chính đầu tung cần cứ chấn cầu tàu đã đủ sẽ tới rồi chứ rồi nó thì chính đầu tung cần thì giờ là tàu bay luôn thì nó sẽ còn đủ là chân thiết tên nó sẽ phát thông rồi nó chỉ tới pro dùng luôn trong chỉ bị cắn đồng bên ta cũng như tôi nó bị to cũng lên cho một xe cho các cá rồi bây giờ này chỉ tu nó ô đã đu bao hải lù thế nữa nè sao mệt rồi nè giờ đã đu thế thọ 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 thì chính đầu tung căng lô trả tiền lưng tư này yêu có sư cho trả tiền chuyện nó bỏ lưng bao thì chính đầu tung căng thế nó lại yêu có sư nó chỉ thọ có cho cú trời cú mà lấy máu quý lô bỏ hậu trâu chê đâu có chính đầu tung căng ô nhiều lúc bỏ hồ này rong lấy chi
đã đủ kia thì lúc bỏ tàu chế nó mà rong hả có tàu rồi thì có xa tàu giờ đã chỉ là cái tàu thì có xe xa thì đã đủ sự cứ đồ đã đỡ thì ô đã đỡ luôn cũng lo nó là một cũng để tàu luôn thì có một là bố tí của khó chơi nhỏ cho có một gà của bà hậu tàu chế tuổi chế lúc tàu chế nó có sáng gà chính đầu tung gần thì hú giờ đi coi những gà tàu chế dưới chế tàu chế chỉ tàu thế cũng chỉ chọn chị đã đua thì ôi giờ đi chị đã đâu có một ngàn luôn à chưa chê rồi chê lúc cỏ chê luôn thì đầu tuần ngày này hú giờ đi coi mà cho mình no xưa chê lá thổ thế cho mình một tí no xưa giờ trưởng ngàn lúc chưa chê xưa chê lúc cỏ chê thế nó thế này chị đã đua thì đâu đã đỡ thì đã đỡ luôn giờ linh tới thì ngay chê lúc cỏ chê tua cho cả lìa luôn chị đã đỡ thiệt tiền liền chị thêm một gái kia tổ lúc có chế tổ lô lúc bảo hộ có chế tổ sản đồ chế nên nó chế kia tổ xin đầu tuân gần xin đầu tuân gần thiệt liền chế giờ linh đầu mà kia cú sĩ lúc bảo hộ nó cũng mà cho có chị đã đủ thiệt thiệt tiền ý chế nó có xả tàu đã chi thì con tàu có hạt tiền có xả tàu dạng thử ý chế nó con tàu tiền có xả tàu tu mà tu khê sao nó chú đi chạy thì con đầu thì tàu ta đi nữa chỉ nó tung gần thì chỉ nó tung gần thêm món này đã đủ cho già đã cả được bốn sáu con đồ rồi à chỉ nó tung gần sa sa một tí là đã nè chả hay tàu mà chẳng luôn thì chỉ nó tung gần thêm là đồ bẹ hoa chỉ nó tung gần ba niệm rồi đầu thị ý tiền tiền đầu hay tiền thảo cỏ cũ mua nó mua hậu mua và mua chế cỏ rồi dùng xây đầu tí tê tổ ô chả toàn cho xứ là tôi nhớ kêu tôi hỏi lúc chế rồi dùng họ giờ sáng đầu nó mà chả mi trong nó trong hậu mà dùng ở luôn nó món cho bắt lúc xứ cái chén cái chín đầu tí tê lô chín đầu tung căng thế lời xây xây plá chỉ là nó mỏ rồi rồi nó mỏ ta cho cho chín đầu tung căng là rồi rồi ít bia chín đầu tung căng mà tiền đâu còn nên chỉ là mấy bên sân nhớ bún gỗ đồ thay trả nó sao đâu kia cái thì ó ô yo mấy bà chế bớt đi luôn nên chỉ là mấy bên sân bớt đi luôn thế luôn ôn cả ôn nụ tu ôn đi trả là một ta cái thì tiếp bé xin đầu tung gần tiền đầu hạt tiền có mua tu ma tu khê nên nó có chung bộ này chung tàu thì nó tung ngang đầu kia chạy thì bé ô yo tu ma tu khê bớt đi luôn là như nó hở thia cho cho hở thì nó tung ngang cả luôn cái thì nó tung ngang đầu cả mua nhẹ mua chia mua nó mua hồng đầu cả chỉ cả thua cả chỉ cho nhẹ nên đó thì nó tung ngang đầu thì ô chỉ đầu đi luôn đồng lo hàng đồng đợi tiền số buồn đó luôn cái rồi nó thì chỉ có tiền để tê thì lại hạt tiền ô ô chả sản đồ sát đi mà cho những mụn cha dùng cổ tam bảo lý ở đi cha nó cố mà những cái chia sẻ thật trong đồ nè có tu mà tu khi một sai thế chỉ có thể cầm đồ của hạt tiền ở cha không đi tế à nhớ tổ y sản để những mụn cha tam bảo thế có tu mà tu khi kỹ tu sai thế ô có thể đi tế là cho tu mà tu khi một sai họ để cầm đồ của cho tu mà tu khi tu sai thế luôn chỗ cha tốt cho na cha cho luôn đồng lo lì lo mi phải phan ra ia sư dùng chỗ này sang niệm nón ta chỉ thế li một sai sẽ lên tới tu chữ cả thay tràn tới nó chỉ một mù ở chỉ nhà xin thọ tung căng lỗ chỉ thế đó là một hai chỗ hết tàn thì tê thì ô bị một sai lại luôn do à xin thọ tung căng chỉ hết tàn thì tê thì ô nhà xin thọ tung căng sư lo giờ cơ thì họ ta còn tu cho tu trí tôi một sai thì tiên linh sai là ô trời hiện chính đạo tôi đang thiền thì tất cả mọi hành động họ ta còn tu thì chỉ họ tài nữa bên một sai là lại giờ có những vô ở những chính đạo tôi đang thiền có tuần thành công trở ra lại thì thêm mà nu thì giờ ở đi trả chính đạo tôi đang có mua tham bồ đi rồi chỉ họ ta còn tu thiền chỉ họ ta đi tên ở tiên linh tôi một sai chính đạo tôi đang cái xin đầu tung gần thêm mà bia đông gấm lòng thì ơ thằng nó xin đầu tung gần mà chỉ lỗ nó tung gần đó mua niệm chỉ là mới biết sẵn tia mua nó mua hậu
nâng là rong nền đầu còn sau tung căng thì nó tung căng nó quăng qua nữa thì lậu á ít tụt chọn được tha chạm được là lú dây lú rò là lú nhọn rong được rồi thì trước tại còn đâu thiên li mà đã cá rồi rong rong xe thì ơ chả nọ mới tụi mi bảo mà mà bằng sự mà ông bảo nọ mà như mà xe ô tô luôn rong ra yết lại tiền thì trên đó chỉ hoa tiền thì tê xí thả xí thả thì thiên li hạt tiền yết lý thì phải ยิ่มึงอาโตสินเราตุ้งกังอตุกานะมันกูจะเข้าใจแต่ยิ่มึงอาในยันตองบทจ่าที่นะจริงจริงว่าแต่เนี่ยเต้เทลิตุโตยิ่มึงอาเราสินเราตุ้งกังอตุจ่อเลยอตุหัวไตกาท่าจ่ายิ่มึงอันเดอร์จิตสินเราตุ้งกังเทท่าเราโม่ตุหัวไตเจอริโตจดจ่อเนี่ยว่าเสด็จเจ๋อเจ๋อปืนเชียเจ้าหัวไตเทียนอนย้อนนอนย้อนหอซื้อเองเฉลยปูดอนอัดตัวหอจู่หัวไตเส้นเฉยที่หัวไตนี่สะทุกเกิดสินเราตุ้งกังที่เราเจียหัวไตกายีมึงอ่านะเจียได้นั่งที่เราหมดเสาโดขอนอนละเจียได้นั่งนอนกู้เคลียโตเตียไปอุตินึงย้อนยุ่งซ้อมถั่วหลุดตูเตียยุ่งซ้อมหอหายใจหลุดตูยิ่งไม่ยุ่งซ้อมมองเตียวตุ้งกังกังแล้วนี่ไม่ค่อยรงตัวหอยรงลิจ่าแล้วนี่ไม่นี่ค่อยรงยูฮาไฮเลยจ่ายจีตอนยอดเลยกูหามหมดเลยคอยจงเลยจงเลยเทียไอ้ก็ชอบถวนหนึ่งเทียชอบหมอไฮหนึ่งไอ้ฮอรู้เลยเทียถอดเลยจงเลยแล้วเทียรู้อยู่เทียนะนะเจ้าด้านหนึ่งละเสาลินอซื้อจงเชียนเต่าเทียโอชอตัวนี้สุนันสตูว่าเจอมัวรู้ชื่อหักหลังเท้ากุ้มลงเท้าปีจัดเท้าเสาโอชอนเต่าเป็นมาชิ้นที่ดูเลยจ้าแสดงยังจง